Maimbidwe sanakakhala chimozimozi zinakhala kunena kuti kuchokera ku primary school aphunzitsi athu momwe tingotiphunzitsa ABCDEFG alphabet letters ankatiphunzitsa kupyolera mu nyimbo ngati zimenezi. Nyimbo zimathandiza kunena kuti zinthu zimene wazimva zimasungika. Tamveserani kanyimbo aka ndiye muone kuti kodi inuyo zingakuthandizeni bwanji monga woyimba tsiku lilonse mutakhala kuti mumapanga alphabet letters komano ndikumatsatizira mawu amenewo. Muona kunena kuti kaimbidwe kanu kasinthika. Ndikupempha kunena kuti mukamvesera kanyimbo aka mugawana nawonso onse oyimba kuyambira ana ngakhale akuluakulu amene angakondwere ataphunziranso luso ngati limene chifukwa pophunzira ndi kuyimba ngati mene anzathu akuchitira umathandiza kunena kuti ma vocal cords athu kaimbidwe kathu zinthu zimene zimathandiza kuti tiyimbe bwino zimakhala kuti no zili polished. Tiyeni timvesere ndi kuona mmene anzathu wa luso lawo akuchitira. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N. Wow. P, Oh. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Come in. and Z. Wow. That's so amazing. I hope you have learned something today. God bless you.